Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, e Mog bagi zalem ókkolóre maijjé hoilé, Mog moijjé hoilé, e Rohingya koumor bútore kessú Rohingyattu beci kúci lage de dehá za, ar kessú Rohingyattu afsús, ocánti lage de dehá za, Mokka moijjé hoiyóre. Te tuáñrattu afsús lagile loggói, añárattu beci kúci lage. Kiyólla hoilé añára mozlum Rohingya koumoré beci zulum goijjé, iíne aijjó zulum gorát asé yíanolla. Háir, ikká no zair. Te incállah onorálla diyan tinan hóbor loi eré aigiyé, ARSA loi eré Mog bagi loi maramari de yían baade aró oinno oinno kessú hóbor. Aziya tarík óilde 20 tarík, 9 mac 2024, din óilde cúkkurbar. Toi añárar Arkanor Mongdur uttore ziyán niki Cáh Bazar hoiyóre asé, añárar Rohingya hotár mazé onorá bekkúne sinó. E Cáh Bazaror mazé éçe Mog bagir ekkán ki asé, post asé, ziyán niki beci important area, Mog bagi ókkololla bóliyóre, Mongdulla bóliyóre, Mongdur uttore specially. Toi aziya post yíanor mazé zai baade Arkan Rohingya Salvation Army ttu endilla dui tin dhai miliyóre sairó dhautu gériyóre area endilla gorí dóro gorí maijjé hoódde yían zana giyé. Toi foóila cúruttu ítara cúruttu cóñço ekkán postor mazé agottú mani gate tet óbode area hoiyé de motafe buzá zadde. Cúruttu endilla 12, 13, 14 zon anik andaz goríyóre mani eddur óbode area, 15 zonor lamat óbode area. Endilla ekkánore hámla goijjé ARSA torfóttu. Te hámla gorónor thaimor mazé bútore ze niki bodda post asé, bútore beci gáñthi hoileyó hoi faribá, bútore bec bec cót cót táke ze zaga, éçe ar kine zani faijjó. Foóila cúruttu 10-15 zon hásá asé, inore jahannamot foóñsai baade bútoror giniyo neille Mog bagi ókkol, itarar maijjé din itara gulir abas tabas fúinne de hísabe. Toi Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu sairó dhautu gériyóre itarare endilla beci hoilé beci dóro gorí maijjé hoódde endilla zana giyé. Ze maronor zoriya endilla 10 zonottú dóra dóriyoré 20 zonor lamar mazé endilla mani sá mori giyé goi, ziín goni faijjé area. Te yar baade ar endilla beca beci adá mora, adá báñga sura, lula mula gorí giyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar becire endilla zolozinta dóijje hoódde endilla yó zana giyé. Te ar kessú malumat motafe hotá yíano zana giyé de kiyén hoódde hoilé, éçe ze zaga ziyánor mazé zaiyóre, Cáh Bazaror mazé Mog bagir postor mazé zaiyóre ARSA torfóttu hámla goijjé de asé. Yían óilde Mog bagi ókkolor beci hoilé beci ehem zaga, yíanottú ítara mani kontrol goré de aró oinno dhoilla bodhoilla zagar mazé. Toi yíanor mazé endilla beca beci Mog ókkol accíl, buijjó niya? Toi íinore mani ki nohó, ekzonor dó dái no fare, en hoór éçe kessú tura goríyoré endilla Mog bagi ókkol endilla zonor uzu, murar uzu dái goi hoódde yíano zana giyé. Te lekin zetará dái de asé, ítarar fisali dóriyoré ARSA torfóttu dóde ítarare zinda yáto mora hámaka íinore giya goríbo, mani háitto no dibo, en area. Te yar baade ar zaga yíanottú endilla beca beci hoilé beca beci endilla gonimotor sai saman ókkol mani hátiyar matiyar dhoilla bodhoilla area Mog bagir. Te ARSA torfóttu faiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade endilla ARSA torfóttu kessú ítarar sáñti ókkol endilla zokom faiyé hoódde yó zana giyé maramari zoriya. Te yar baade argúa ítarar faitor endilla tuwai no far buli hoór, ziba óite fare duk tuk faile yó duk fait fare, honó ekkán zagar mazé endilla boi roiyé, yáto honó azi giyé goi, yáto cóhid óiye, honó kessú óit fare, yáni baçir mazé hoitó sailé ARSA torfóttu uggúa membar tuwai no far. Yar baade ar dui zon hásá asé endilla mani ekka ekka zokom fai hoódde endilla zana giyé. Lekin Mog bagi beci hoilé beci endilla jahannamot giyé goi, ar kessúre zolozinda dóri félai diyé asé. Toi mani dái hoóde íba no fare. Toi yar baade eçé aró kessú hotá onoráre zanaitó mone hoódde bái, enolla hámica onoráre aññí hoói, goto háliya hóbor banailam de, yar mazé dó aññí hoóilam. Zibá niki Mog bagi terrorist asé de asé, ítara beci selfa dura koum. Buijjó né? Ín beiman koum. Toi ítara asól mazé pawar dahái fare de Rohingya koum ziín niki dora de asé, yá guli dekíle, yá fañs zon dekíle 50 zon hoó de Rohingya koume. Íinore be ítara ki gorí fare de, dorai fare de, lorai fare de. Ar zetará maribólla toiyar nái Mog bagire, ítarare be mari fare de Mog bagiye. Biccác goijjó onorá. Buijjó né? Onorá, añára yó Arkanor, onorá yó Arkanor, añára zendilla hóbor fai, endilla hóbor onorá yó fai faribá. Lekin sóiyi maincóttu tuaibá hóbor. Buijjó né? Yáni tuáñra zodi nizor family member ókkolor torfóttu zodi hóbor sódde hoilé ítara nize baze hoi no fare, ítara yó maincóttu urainna fúinne de, bole bole hoiyóre zodi tuáñrare hóbor hóbori zanadde hoilé honódin ín giyan óibo. hakikot no óibo. E hotágan onoráre aññí hoitó saidde, gotá háliya hoiyí de, eçe hóbor yíanor mazé aññí onoráre hoiyí, Mog bagi ziín niki asé, yían añárar busi dór mazé kissú kissú fara ókkolor mazé ziín niki Rohingya ókkol asé. Eçe zaiyóre hámica Mog bagir torfóttu gañçe wá, ende Rohingya hoekzon dahái baade hámica mani ki no ítara fuat táibo. Mani tuáñra attú añáráre sáat diya foribó, tuáñrar fuain diya foribó, thiañ foicá diya foribó, baade ki no hoó, especially direct ARSA r nam dóri dóri ore ítara hoó, ARSA r zodi honó uggwá manúic aiccé, ARSA r dhái aiccé, mani tuáñrattú añáráre hoó foribó, buijjó né? Bolke aññí onoráre hotá ekkán hotá, e hotágan zanai diya. Añárar Arkanor mazé kessú kessú zagar mazé endilla Mog bagir torfóttu fólana zagar mazé ARSA aiccé en hoilé añáráre zanaiyó en hoiyére Mog bagiye Rohingyare hoóiya. Te Rohingya bútore hodún Camic asé ódodúa. Camic íine zodi kol goríyore Mog bagire hoilé yó fólana zagar mazé ARSA aiccé, ARSA asé en hoilé honódin maribálla no za. Biccác goijjó onorá. Buijjó né? Ítara hoó, ítara dhora de, ARSA r babute hoó, hóde honó zagar mazé ARSA aiccé hoilé, tuáñra farar mazé aiccé hoilé añáráre hoibá. En hoiya dóri diba, en hoibá ya, buijjó né? Lekin Mog bagi no za, Mog bagir torfóttu aró Rohingyare hoó de, ítarare añáráre dóri do, en hoó de. Te Moge hondilla dhora ARSA hoó de íbare onorá nizere nize buzó. Te yar age already Mogor adde military drama ziín asé, onorá already hoi faro. Military tuc tac furaibo, sorry, Moge tuc tac furaibo, furai baade, Moge military r uzu no mare, military Mogor uzu no mare, honódin na. Te eçe mani ki no hoó, military ziín niki dhoilla bodhoilla asé, yá daiyore Bangladecor uzu zagói, ítara asté gorí ekkán botagan tiya gorai di foto mari hóde yíanore añára kobza gorí félaiyi. Bolke edin na Arakan Rohingya Salvation Army r zibá niki commander asé, íbar torfóttu nize hoóil hái inor babute. Asóli lorai tuáñrare yá daháiyum de en hoóil. Te yá dahár uwá ek háftar bútore aziya hoówa lorair babute onorá hóbora hóbori fúinno. Te Arkanor mazé endilla bicí zaga asé, ze zagar mazé Mog bagi ókkol moredde, buijjó niya? Te ARSA r torfóttu officially elan gorí no de, ítara honódin yar age no de, ehón foijjonto no der, onorá dekór, ar video gorí no dahá. Lekin ziín niki onorá añára kessú faida asé, iín farailla maincé, endilla dekkí de maincé, yáto tarár bútore ziín niki hátiyar dóijje de endilla maincór bútottu kessú cupcap gorí ore duror mazé bari gorí de hóbor endilla asé de. Buijjó niya? Te háir bái, enol hoitó saidde yían uwá, Mog bagi hóde ine Rohingyar ziín niki ARSA hóde jamaat zibá asé íbare beci hoilé beci dhora, Rohingya koumore nize bazi tará hoi baade, tuáñra farat ARSA aile endilla mani ki ARSA re sáat no diyo, ARSA aile añáráre hoiyó, en un hoi baade yó ARSA aiccé de honókkan farar mazé zodi Mog bagire hóbor zanaile, Mog bagir torfóttu ítarare maitto no za, ítara hoi fare ARSA hóde íba military dhoilla no. Buijjó né? ARSA moroiya yáto maroiya ín hoi fare. Te Mog koum, beiman koum ín honó moroiya no, maribólla toiyar de. Mari faille na, zinda basi farer ítara. Buijjó né? Mari no faille óde kuñir mara fán morer no ni. Te háir ikká aññí bec hobolla no sair. Te ze tará nizor koumolla buli ore ham goredde asé, Allah ítarare kamiyab gorouk. Ar ze tará nizor koumolla nuksan goittó sadde asé, ítarare Allah hedayet douk. Durbe hoiyum de ar bec nai. Te yar baade ar kessú hóbor bái, enolla añárar Arkanor endilla hokkán haza asé, Murunir mazé ehón hususan soledde mamala ariya. Ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara Rohingyar fara fara zai baade Rohingya koumore beca beci endilla bola zuri zobordosti gorer, yáni Rohingya koumor bútore ziín niki morot fuain ókkol asé, 14 bosóror uore, ítarattú wajib hámaka mani Mog bagit cámil ówa foribó, hátiyar dóra foribó, en eriya. Toi ódode hámica ze zagar mazé ítara zulum goré de asé, zaga ín teri Mongdur mazé asé, Busidongot asé, Boktur mazé asé, Rasidongor mazé asé, Ponijongor mazé asé, aró endilla aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé asé. Te Mog bagi zalem ókkole hoódde ki, Rohingyar fara fara zai baade tuáñra hár ek family ttu endilla morot fuain ókkolore diya foribó, añárar eçe 14 bosóror uore zetará asé, tuáñra zodi endilla morot fuain diya, di no faro de hoódde hoilé endilla hár ekkán górottu endilla matá gona 10 lak tiañr dóre Borma tiañ añáráre diya foribó. Endilla aró dhoilla bodhoilla dómki ókkol di diyóre Rohingya koumore ítara fottí din bar bar endilla fara fara zai zai hoódde endilla zana giyé. Te zetará zodi añáráre mani fuain di no faror, tiañ di no faror, no doódde hoódde hoilé, mani inkar goródde hoódde hoilé eriya, tuáñráre dóri baade mani ki no hoó añára endilla ziyól foóñsai diyum, mani ki no hoó, ítarare ziín niki Mog bagi ókkole raké de asé eriya, manúic ókkolore dóri dóri kemot dhoilla, ínor mazé eriya. En hoiyére mani Rohingya ókkolottú zanar. Te yar baade ziín niki Mog bagi zalem ókkol asé, ítara beca beci óile beca beci mani ki no hoó Rohingya koumore zobordosti gorédde tolla buli ore endilla beca beci Rohingya ókkol Arkan sári ore endilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé zargói de ín onorá hámica fúnor dekór. Ziínor mazé kessú Rohingya ókkol dóra mora yó hádde, ebbe gota háliya dó ekkán hóbor onoráre aññí buzái dilam hollaiya. Ziyanor mazé niki diyan hañsé hañsé Rohingyar bút endilla Akkiyafon eçe hañsé hañsé foóñiccé goi de 10 zon hañsé hañsé. Te entu abar militarir torfóttu ítarare dóri ore wafes duñrai diyé. Aziya fañs sátta hañsé hañsé ói giyé goi, ítarar honó hóbora hóbori sára ói giyé goi de. Te ín kiyólla, endilla Busidongor mazé Rohingyar fara tara furat di félaile goto me macor mazé ín zoriya. Te endilla aró dhoilla boilla zaga ókkolottu manúic ókkol dár ói deribo aró zaga baza mazé. Te hár báiyain ól endilla aró Mog bagir torfóttu already social media mazé drama gorí diye, onora already hoi faro, ziyanor mazé ítara hoódde ze ze zagar mazé añára control gorí de asé, Mog bagi ókkolor control or mazé hoódde, musolman ókkol hoódde ítara hefazotot asé, azadit asé, háile farer dhoilla bodhoilla. Lekin asoliyotor mazé zaga íinor mazé hás gorí ore zeén Mog bagi control gorí de asé, Rohingya kom beci óile beci ocántit perecanir mazé asé. Ítarattú ham horos nái, hána faní nái, dabai ocúd nái, lorasora gorí no farer. Eçe aró sáñse sáñse Mog bagi zalem ókkole Rohingya koumore zaiyóre, mani añárare hána diya do, racon do, thiañ do, fuain do, aza faza hoiyóre mager. Baade aró dhoilla bodhoilla folana hátiyar doriyat fatiya, mani baza asé, folana military mazé ite training loi, likkiya ukkiya hoi, Rohingya koumor zeggún niki duwala nojuwan morot fuain ókkol asé de asé, iínoré yó din bodin, din bodin, din bodin military torfóttu, Mogor torfóttu ki gorí féler? Saf mani ítarare dóri ore gaeb gorí féler. Te basi faredde, dui kisimor Rohingya basi faredde. Ek lombor mazé zeén niki moidanor mazé hátiyar dóijje de asé, osol zagar mazé, ítara be azadi sáte táki farer, basi farer. Kiyólla ítara nizere nize sólibolla buli ore, ítarare loraibolla toiyar, daibolla toiyar nái. Ar ze tará farattú hudún zaga baza mazé zaibolla kucíc gorédde asé dui lombor mazé eriya. Te basibolla kucíc goille kessú túramura basi faille, ar kessú fotór mazé guli hái mori zargói, ar kessú Bangladecór kúle foóñsai dile Bangladecór kúltu dóri baade wafes duñrai der, honó unguissor ói zargói. Mani hoitó saile sirif ek kisimor moidanor bútore ze tará hátiyar dóri asé de asé, íin be basi faredde dehá zadde, ar oinno gín ziyó za asé, yían mazé kessú mori zargói, kessúre gaib gorí félai dende dehá.